Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱн мин хатабох науканаңар кӧзіт пирерге сағынчам, орыстап чоохтаза, аны адапчалар деградация науки. Мин кӧзіт пирерҷем кӧзідімнернің, я, нимедір ол науканың тӱзінгені, я, тӱбі чох иді, чох иді тӱзінгені, кӧріңер. Ікі кізі кӧзіт пирем, ікі кізінің кӧрімінде. Ікі кізінің чуртазы хоостыра, я. Ікізі айғасчалар биологиядаң. Кӧріңер, мин биолог нимеспін. Биолог нимеспін. Я, хайдаң мин пілчем, пірсі оңар чоохтанчатхан, пірсі оңар нимес, я. Ікі кізі. Аны піл поларға итсе, пілдістіг наука чоохтазығларын пілерге кирек, я, оңдайларын, кӧріңер ам. Ікі кізі биолог кізі, ікізі докторлар, я, биологияның докторлары, ікізі член-корреспондент, пілбинчем, пірсі член-корреспондент чох па, академиктер, пірсі профессор. Аны кӧрерзер, пірсі Татьяна Черниговская, кӧбізі аны пілчелер, интернет аны уғаа кӧп кӧзітчелер, пірсі Сергей Вячеславович Савельев. Хайзы оларның сын пілігҷізі биологияның, а хайзы мындағ хоос-хоостап чыххан кізі, я, науканы оңарынминчатхан кізі. Пірдее оңарынминча. Вот наукада пірдее оңарынминча. Биологияда, чоохтапчам, биологияда мин биолог нимеспін. Пурунда сағыр хатыхчам, я. Че андағ даа полза, сизін поларзар. Ам кӧзіт пирерге сағынчам интервьюларны, хайди Татьяна Черниговская нейросетьтердеңер, кӧріңер, нейросетьтердеңер, ол же биолог, я. А ниме, пілізін чоохтапча, биолог кізі, ам кӧріңер. Вот, равно как и название той сети, которая, когда появится, вот у неё определённое имя будет. Поскольку она сейчас тестируется, то сейчас её имя Морфеус. И туда вкачали 2000 книг? Нет, у меня нет памяти на цифры. Поэтому это не 2000, это миллионы и миллионы. Это нейронная сеть, или, как профессионалы нежно говорят, сетка. Вот эта сетка, её особенность заключается в том, что она не выходит в интернет. Это специально авторы так сделали, что она должна быть автономной. Она не пользуется услугами интернета, а пользуется тем знанием, которое она получила. А именно, её учили, да, её учили так, как учились мы. А именно, много книг прочла эта нейронная сеть, если можно так выразиться. И это огромные, гигантские объёмы. И таким образом, если я, конечно, правильно рассказываю, если вот он, например, сейчас нас услышит, может, он скажет: «Вы всё не так поняли». Это может быть, потому что всё-таки это не моя специальность. Но думаю, что я говорю более-менее правильно. Что она, это лингвистическая сеть, поскольку она ела буквы, вот, и она должна пользоваться тем багажом, который у неё есть. То есть у неё есть интеллект? У неё, разумеется, есть интеллект. Вопрос, опасность не в наличии интеллекта, потому что интеллект, ну, они и делаются как интеллект, так что тут удивляться нечему. А вот чего стоит опасаться и что подозревают, в том числе и в этой сети, это нет ли там сознания. И не является ли эта сеть личностью. И вот это я вижу как очень большую и серьёзную угрозу, и это не только я. Так. Тыңнап алдар, я, это опасная сеть, у неё сознание есть. Ну вот кӧріңер, я, биологиянаң айғасчатхан кізі доктор наук. Доктор наук, я, и, ну, сизінминче, пу нимедір ол сознание теен, ол сизінмин ох читіп сизінчем мин аны. Піліс оңнанза, я. Хайди ол тимір тис, ол тимір тис, ну, компьютер оңдайлығ ниме, компьютернің ікі ле оңдай пар. Пу сигнал пирче, ну, анда информация тіпчелер, ол сынында же нимедір ол, улуғлығ компьютер база данных тіпчелер. Ну, ал полғанда, ол книг съела, много книг съела, ниме теен, ол обычно оцифровка орыстап чоохтаза, аны оцифровать полысханнар, андар кирібіскеннер база данных, я, ну, миллион книга ползын анда, миллиард книга ползын, хайдағ пасхазы, я, олаң ла тексттер, толдыра тексттер пір нимеге чыылып парған же база данных, я. И ол тексттерні ал чӧрерге чарир, конечно, аймах пасха, ну, интернет сағам сығарарға кирек чоғыл, андағ оңдай полар, я. Аның смысл хайдағ анда, хайдағ даа программа чох итпістің, ол кибелістер, тӧӧй нимелер пас сығар осхас, я, ну, Аны программисттер итчелер, хайдағ сӧстерді хайди изере саларға, ол прай программно иділҷең ниме, и ол чоохтарға килістіре, андағ тӧӧй арах нимелер поларлар, анда, конечно же, ну, сознание же нимес, ол просто обработка базы данных, орыстап тілінең, ол же компьютернің нимезі, ол сознание нимес ол. Пірдее кӧніп алғалыстығ нимес. МИС-тің, МИС хайди тоғынча, и компьютерная сеть хайди тоғынча, принциптері саңай пасха. МИС-тің ол компьютернің хыринда саңай, саңай, ана Сергей Вячеславович Савельев хандыра чоохтапча, ол хайғай мындағ сидік ниме. МИС-ке чидерге тимір тис хаҷан даа чит полбас ағаа. Оға тимір тис чит полбас ағаа, биология, ол хаҷан даа читпес. Ол аннаңар аның хорғызы пірдее, ол, ну, типсен, ол ахча итчелер. Короче, программисттер ахча итчелер, мындағ алай кізілернің, ну, алай кізілерді алахтарға ойынза. И пу доктор наук, кӧріңер, доктор наук, пістің Российский академияда андағ кізілер одырчалар. Вот, кӧріңер, я, пірдее муңнанминчатхан кізілер, и олар мындағ нимелерді чонға сығарчалар. Тимір тистің сознание пар. Нимелер ол база данных, ол калькулятор же. Ол калькулятор, я, ну, сананча ол, аның плюс-минус условно, я, паза пірдее ниме чоғыл компьютернің. Ам тыңнап алалар Сергей Вячеславович Савельевті, сын учёныйды. Вот, ам сын учёный, ну, ниме чоохтапчалар, МИС-тің сын оңдайын ӱгренчеткен кізіні. Сергей Вячеславович Савельев. Искусственного интеллекта нет и не будет в обозримом будущем, потому что это чистая разводка на деньги компьютерных мальчиков, потому что до сих пор вся эта компьютерная система, которая существует на этой планете, это бейсовский классификатор довоенной выделки. Повышается скорость обработки, повышается нейросеть, это всё враньё от начала до конца, это архаичный принцип, использованный, связанный, на самом деле, с подгонкой под результат алгоритмизированных систем. Я это хорошо тему знаю, поэтому об искусственном интеллекте говорить нечего. То есть, если вы не хотите на этом заработать хороших денег. Ну вот, потому что те принципы, которые положены в сегодняшний искусственный интеллект, так называемый, они на самом деле это чистый бизнес-проект, и всё построено на том, что просто вычислительная мощность возросла, память возросла, сравнение результата увеличилось, но до сих пор не могут сделать даже самообучающихся машин. Всё это враньё и построено на подгонке под конкретный результат алгоритмов, которые используются. Искусственным интеллектом не пахло и не пахнет. Вообще никак и нигде. Оперирование базами данных и слежение за отдельными людьми, составление профилей никакого отношения к искусственному интеллекту не имеет, как распознавание лиц. То есть, ну, они работают на уровне там лягушек. Ну, вот, но это не интеллект, потому что лягушка немножко получше устроена. Ну, то есть, иначе говоря, интеллект невозможен по одной простой причине. Потому что системы связей в нашем мозге всю жизнь разрываются, формируются. Это и называется мышление и творчество. Искусственный интеллект не в состоянии распаивать внутри процессоров связи и образовывать новые. Но истіңер, я, кізі мизінде ол нейроннарның палғалыстары, олар пӱтчелер, анаң сайбалчалар, хатап пӱтчелер, хатап сайбалчалар, олар позы прай анда иділчелер. И компьютерлер иди ит полбинчалар, ол принципиальная разница, орыстапчалар. Мында ӧӧн принципі. Тимір тис хаҷан даа позының анда ол удур-тӧдір палғалыстарын, ну, палғап полбас ол аны, ол, я, аны хатап ол аны тарғыны пӱдіріп, хатап чаза тарт полбас ол тимір синін, тимірні пӱдір полбас. Ну, ол аны пӱдірілче чоғыл андағ нимелерні. Ол программа, ол пасха ниме. Программа программаны пӱдірер, а анда принциптер саңай пасха. Мындағ Сергей Вячеславович Савельевтің лекцияларын тыңнирға кирек, мағат иптіге дее тыңнирға кирек. Хайди ол чоохтапча, кізі мизі хайди прай пӱдірліг, хайди ол тоғынча. Черниговская сизінгені, Татьяна Черниговская сизінгені ол, ол оңнанминча нимедір ол компьютер, интеллект. Ол саңай пірдее ниме пілбинче. МИС-тің тоғынчатханда мин ам сизінгенде ол идӧк оңарбинча. Мин нинҷе-де лекция хайди-да тыңни тӱскем Татьяна Черниговскаяның. Ол мин дее биолог нимес кізі, аның орыстап чоохтаза косяктар, андағ логический неувязкалар парчалар, я, ол ниме. Ну, прежде всего чоохтаза, Татьяна Черниговская ол науканың тилістерінең, науканаң айғастасчатхан кізі полза, ол киртістіг кізі нимес. А Сергей Вячеславович Савельев ол киртістіг кізі. Тыңнаңар Сергей Вячеславович Савельевті, хайди ол сынап істезіглер хоостыра итіп, аны хайди чоохтапча. Ну, Татьяна Черниговская мындағ ол. Ну, аны тик ол филолог. Вот ол филолог, я. Ол тілҷі, ол хоос омалығ сағыстығ кізі, хоос омалығ сағыстығ кізі, ол анда халған.